bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobei, ai pasu-pasu buei tumang ijalo hita ale. Tong ingat ma hita, ganupan adong banta, ronsi goluhta, pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, ai hayu parsilang na gabe galatan, sai dingat ma hita. Tuhan memanggil namamu, Bapa. Tuhan memanggil namamu, seksi Bapa. Tuhan memanggil namamu, seksi Bapa, seksi Bapa, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Kurang kuat. Kurang kuat. Seksi Inang. Tuhan memanggil namamu, seksi Inang. Tuhan memanggil namamu, seksi Inang, seksi Inang, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Kujawab ya, ya, ya. Kurang kuat. Kujawab ya, ya, ya. Kujawab ya Tuhan. Kujawab ya Tuhan. Kujawab ya, ya, ya. Seksi na maposo. Tuhan memanggil namamu, na maposo. Tuhan memanggil namamu, na maposo, na maposo, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Dari Tuhan, supaya cuaca pada hari besok bisa melancarkan setiap ibadah dan setiap kegiatan kita. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Amin. Jemaat, kami persilakan untuk duduk kembali. Kita akan bernyanyi dari Kidung Haleluya 472. Salosei holi doding on, ipangidohon hanami pengantar jemaat dan juga panitia pembangunan mengungkapkan sepatah dua kata pergumulan dan kesaksian penyertaan Tuhan hingga hari ini bani pembangunan GKPS Batu Aji das bani panorang on. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sirsir mangkasomani das bani panorang on. Patut do hanami mangkatahon pamujian pakon ucapan syukur hu Bamu. Puji hita Tuhanta marhitei doding, seng adong na dos songon Ham, o Tuhan. Salom banta ganupan. Tarima kasih parlobei hita bani Tuhan. Sonai homa ni tarima kasih hubani Bapak Pandita, Bapak Preses, sonai homa ni full timer na adong i Resort Batam Barat. Jadi sada malas ni uhur bani sadari on, terlebih untuk patar tanggal 2 bulan 7 tahun 2023. Na ija horjanta ai ma horja na bolon marhiteihon ni pesta patibal batu onjolan. Janah anggo ipingkiri hita, mulai hita jongjong GKPS Batu Aji, ai ma marhiteihon ni 19 KK do, Bapa Inang, na terdata hita sapari. Janah ibaen ma pos pelayanan marianan i gedung sekolah minggu. Janah lokasinya ai, ai ma lokasi pembuangan sampah sapari. Jadi marhiteihon ni na 19 KK on ma iboanhon Bapa Sintua almarhum pakon ni Bapa Sintua na adong majelis i GKPS Batu Aji sonari na parlobei mambobanhon hubani sermon ase ibaen ma pos pelayanan. Halani aha, Bapa Inang? Halani jangkauan Batu Aji das hu Sungai Panas, anggo sapari tolu hali manyambung mobil. Ai ma na mambaen kendala sebetulni. Kebetulan pada saat ijia wakil porhanger GKPS ai ma almarhum Bapa Sintua Jan Sander Sipayung. Jadi marhiteihon ni ai adong piga majelis hunjon mangusulhon ma marhiteihon sermon, isetujui ma. Janah sada malas ni uhur memang piga-piga hali hita mangurus untuk perizinan untuk pembangunan gereja. Adong lebih kurang tolu hali, janah paopat kalion ma ijon. Memang anggo ipingkiri memang 24 tahun ma, Bapa Inang, kuria GKPS Batu Aji, janah on ma sada malas ni uhur hubanta haganupan, tarlobih tonggo ni huria. Halani ai marhiteihon ni horjanta patar, sai totap ma hita ibagas malas ni uhur, janah ibere Tuhan ma gogoh, tarlobih sada sukacita hu tongah-tongahta pribadi lepas pribadi, sonai homa ni keluarga. Ase marhiteihon ni na dob terwujud ni, marhiteihon ni pesta patibal batu onjolan patar hita, Tuhan ma na tarmulia marhiteihon ni haganupan rencana-rencananta. Songon ai ma janah das hubani gereja na sonari on, mungkin bahat do pergumulan-pergumulan marhiteihon ni panitia pembangunan. Halani ai boi do homa ni ipadas panitia pembangunan histori ni ai ma mulai mamungkah hita ijon. Halani ijon do Bapa on sebenarnya panorang utik. Ya, terima kasih. Salom. Terima kasih. Jadi, malas ma uhurta, Bapa Inang, domma boi hita das hubani tahap proses patibal batu onjolan. Lojanta sadokah on, na dob ganjang tumang idalani hita dengan pergumulan keluarga masing-masing, tapi halani holong ni ate ni Tuhan hubanta, boi hita das bani tahap proses patibalhon batu onjolan i gerejanta. Jadi, porlu ipatorang hanami otik histori ni perjalanan ni pembangunan ni gerejanta na i lokasi sonari on, ai ma na i perumahan Sagulung Raya. Jadi, adong foto ijon, coba sebelum ni bang, on foto pas tingki mangkorjahon pondasi. On foto on tahun 2019, bulan 5. Jadi, Sebelum on na marpesta hita i Giant tahun 2018, ipungkah hita ma pembangunan ni gerejanta tahun 2019 bulan 2. On ma proses na parlojou pembangunan ni gerejanta, halani lokasi on tingki ai adalah rawa, jadi perlu ilaksanahon hita soil test. Jadi untuk menentukan dalam pondasi na ibutuhkon hita untuk pembangunan ni gerejanta on. Dob husi ai on domma das bani tahap konstruksi on kurang lebih bulan 5 ma on, Bapa Inang. Tingki i-RKT dope hita on. Bisa jadi mungkin adong do huriata na ijon lang mamboto on hinan, tapi selama tahun 2019 marhorja do torus hita ijon. On domma proses konstruksi tiang pakon balok lantai dua. Terus sonongkin ma proses ni pembangunan ni gerejanta on. Jadi memang domma ganjang tumang pardalananta on. Santabi ijon adong kenang-kenangan Bapa mantan parhangerta pakon tim teknis na tetap mendampingi hita hinan selama pembangunan ni gerejanta on. Dob husi ai selama tahun 2021 pembangunan vakum halani masa pandemi Covid. Sonon ma hinan kondisi ni gerejanta, lang adong proses pembangunan selama setahun. On halong do hinan, jadi on hita margareja i RKT dope on. Dob husi ai malas uhur, on ma kondisi na terakhir gerejanta na ijon on. Jadi tarima kasih ma hubani kerjasamanta haganup, domma boi das hita bani tahap proses patibal batu onjolan, ai ma na ipungkah hita bani borngin on marhiteihon ni acara KPI pakon acara pesta puncak ni pestanta sogot tanggal 2 Juli, ase marmalas ni uhur ma hita haganupan na laho manyongsong pestanta on haganup. Tarima kasih ma. Kita patut bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan. Anggo humbani haganupan goluhta do, seng sadia tenaga pakon na dong banta. Tapi karena kasih Tuhan, bani ari patar sihol iadongkon hita ma pesta patibal batu onjolan. Itu juga adalah karena kasih Tuhan. Halani ai, biarkan Tuhan yang tetap berkarya, bekerja bani haganupan pembangunan rumah ibadah ini. Dan biarkan Tuhan tetap berada di rumah ibadah ini untuk memberkati kita. Kita berikan hati dan pikiran kita, biarlah Roh Tuhan menyatu dengan roh kita. Dan roh kita selalu dengar-dengaran akan Roh Tuhan. Persiaphon hita ma uhur ampa pikiranta sihol manangihon hata ni Naibata bani panorang on. Dengan Roh Tuhan, maka kita akan paham tentang kebenaran Tuhan. Dengan Roh Tuhan, kita akan mengerti apa yang Tuhan kehendaki bagi kita. Oleh karena itu, katakan, "Kubuka hati tuk jamahan-Mu, Tuhan. Kuberserah penuh di hadirat-Mu." Biarkan Tuhan ambil alih seluruh hidup kita. Di altar-Nya, mari datang menyembah Tuhan. Dan biarkan Tuhan berkarya, berotoritas, berdaulat melalui firman-Nya bagi kita pada saat ini. Mari kita puji Tuhan dengan lagu pujian, Roh-Mu yang Hidup. Roh Allah yang hidup di dalam hidup kita. Katakan, "Roh-Mu yang hidup penuhi hidupku, mengalir di hidupku, sehingga jiwa kita tenang." Harapiku Tuhan. Ku terima kuasa-Mu. Ku siap terima kuasa-Mu, hidupku bagi-Mu. Ku buka hati tuk jamahan-Mu, berserah penuh di hadirat-Mu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altar-Mu menyembah-Mu. Buka hati. Ku buka hati tuk jamahan-Mu, berserah penuh di hadirat-Mu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altar-Mu menyembah-Mu. Damai sejahtera yang melampaui akal dan pikiran, kiranya menyertai hati dan pikiran saudara sekalian di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Shalom. Cek sound lobei, boi do jelas on? Boi do? Ea, memang au ijai agak terganggu, mungkin halani sudut-sudut ai. Maaf lobei, ea. Bapa inang hita haganup, au Bibel huboan, jadi husungkun nokkan ai pendeta pakon bipo, maningon Alkitab do ningku, lang age Bibel bahasa Ham. Boi do holi icampur-campur nini, oh iyalah ningku. Ea. Bapa inang hita haganupan, sampai jam piga do ibadahta on, Bang? Sonari jam 7 lewat 14. Boi do marambilan satongah jam? Boi do? Boi do tene. Ea. Halani laho manortor kan tongkin nari. Bapa inang hita haganupan, podas-podas pe ibaen hanami, tapi konsentrasi hita. Ibuat hanami hata ni Tuhan ambilan banta, bani kebaktian penyegaran iman na sekaligus mempersiapkan hita haganup, ibagas na laho marpesta hita patibal batu onjolan patar. Anjaha informasi na dapot hanami, anjaha informasi na dapot hanami, Bapa inang, saresort do hita ijon. Roh do ijon par Piayu, dong do ijon. Sogot do. Ai do tene. Jadi parsagulung pe sogot. Oh, dong do on. Ea. Ea. Tarima kasih ma, hata ni Tuhan ibuat hanami, ai ma teks na cukup familiar humbani Johannes, bindu 2, ayat 1 das hubani ayat 11. Au pe mambasahon sonon, pake bahasa Simalungun hubasa, nini sonon. Jesus bani pesta parunjukan na i huta Kana. Anjaha bani ari patoluhon adong ma na marunjuk i huta Kana, na i nagori Galilea, anjaha ijai do inang ni Jesus. Jesus pe ampa susianni iontang do bani pesta ai. Jadi dob hurangan anggur sidea, ihatahon inang ni Jesus ma hubani: Seng dong be anggur ni sidea. Jadi nini Jesus ma hubani: Aha urusanmu bangku, inang? Seng roh ope panorangku. Nini inangni ai ma hubani siparugas ai: Barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma. Mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi, adong do ijai onom gusi siat dua ronsi tolu bat, sada bat ai ma 40 liter. Ihatahon Jesus ma hubani sidea: Goki nasiam ma gusi in bani bah. Jadi gok tumang ma ibahen sidea. Dob ai nini ma hubani sidea: Tahui nasiam ma hunjin, anjaha boan nasiam ma hubani kopala ni pesta on. Jadi iboan sidea ma. Dob idai kopala ni pesta ai bah na dob salih gabe anggur ai, seng ibotoh hunja harohanni ai, pitah siparugas na yakin juga khusus untuk pesta kita ini. Kan nai do, Pak Ketua? Yakin au perencanaan luar biasa do on. Mulai bulan 2 kan? Ilantik. Tapi ternyata Bapa Inang harus kita sadari, sebaik apapun perencanaan dalam hidup kita, dalam keluarga kita, dalam pesta ini, di sana selalu ada titik lemahnya, ada titik gelapnya. Dan untuk itu Bapa Inang, untuk menyempurnakannya, kita harus mengundang Tuhan Yesus hadir di dalam setiap apa yang kita persiapkan. Sebab kehadiran Tuhan Yesus itu akan memberkati dan menyempurnakan. Amin. Ai mase termasuk pestanta on maningon iontang hita do Jesus. Marluas pat ma hita borngin on ase Jesus hadir patar. Ai do, i rumah tangga pe sonai. Pasti ibaen ham do perencanaan tentang anak-anak. Mau sekolah, musim naik kelas, musim dari SMA ke perguruan tinggi. Ada perencanaan yang baik antara suami dan istri, bani pekerjaan. Tapi Bapa Inang, bagaimanapun persiapan kita, bagaimanapun perencanaan kita, sekali lagi kita harus menghadirkan Yesus, menghadirkan Tuhan Yesus untuk menyempurnahon haganupan horjanta ai, sehingga Yesus yang memberkati. Anggo lang kan tarbador ma halak ai. Ai mase ulang gagah-gagahan hansa hita na marpesta on. Alo, maaf da, nasiam panitia, pantas bersyukur. Ini luar biasa persiapan ini. Wah, luar biasa, au nongkan huida. Oh, ibaen ijai, ibaen. Menyusun kursi on pe loja do tumang on. Hanya menyusun ini. Tapi ai ma, maningon hadir do Jesus, ulang gagah-gagahan. Tapi Yesus yang akan menyempurnakan ini. Malam ini, besok, sampai selesai nanti pembangunan gereja ini. Amin. Alo, i rumah tanggamu pe ontang ham ma Jesus. Baru na paduahon, Bapa Inang, marhitehon ambilan on, adong na cukup menarik homa. Inang ni Jesus ai, Maria, di situ dia tahu anggur tidak ada lagi, habis. Dia datang kepada Yesus. "Ei, domma bois anggur ni sidea da." Balos ni Jesus jelas dihatahon, "Apa urusanmu dengan saya, Ibu? Waktuku belum tiba." Artini kan songon alo-alo dangkah do balos ai. Tapi roh inang ni Jesus, dia nggak berhenti. Dia tidak hanya aktif, tapi proaktif. Dia datang kepada pelayan-pelayan itu, dia katakan, "Apa yang dia katakan kepada kalian, lakukanlah semuanya itu." Hita haganup sukun-sukun sonon. Mase pribadi ni Maria ai menjadi pribadi yang peduli? Anggo ibasai hita ge bani Bibel on, lang adong ipatugah tutur Maria inang ni Jesus ai ijai tutur boru da. Kan ai do? Anggo boru ia wajar. Anggo pesta au dong borungku, tutur borungku, anak ni amboru, botouhu. Anggo hurang Aqua, anggo pala ma roh ia malapor bakku. "Ei, ei, ei, botou, hurang Aqua," nini. "Eh, boru na mahua do ho," ningon do kan. Adong do sonai boru i rumahmu? Alo, anggo dong sonai lang pala gantih ham da. Podai ham. Alo, anggo boru pasti dia peduli, tanggap. Pasti apa yang kurang dia usahakan. Persoalan perhitungan nanti sesudah selesai pesta. Tapi kenapa ibu Yesus ini begitu peduli? Ketika Yesus mengatakan, "Apa urusanmu dengan saya, Ibu?" Tapi dia tidak berhenti, dia proaktif. Dia datang kepada pelayan-pelayan itu dan dia berkata, "Lakukan apa yang dikatakan oleh Yesus nantinya kepada kalian." Ternyata pribadi ni si Maria ai adalah pribadi yang peduli karena dia mengenal Yesus bukan sebatas hubungan darah antara ibu dan anak, tapi dia tahu bahwa Yesus itu adalah Mesias yang telah dikirim oleh Allah. Artini ai, Bapa Inang, pribadi itu bukan bentukan bawa lahir. Anggo adong ijon na peduli, sedo na bawa lahir ai. Tapi kepribadian kita menjadi pribadi yang peduli, pribadi yang tanggap, itu adalah bentukan iman kita, pengenalan kita kepada Tuhan Yesus. Oleh sebab itu, saya yakin semua jemaat Tuhan yang peduli terhadap pembangunan gereja ini, ini adalah bentukan-bentukan pengenalannya yang tepat kepada Tuhan Yesus. Amin. Ai ma seng sihol ham anak-anakmu menjadi pribadi yang peduli, perkenalkan Yesus kepadanya sehingga ia mengenal Yesus dengan baik. Amin. Anggo sihol ham inang suamimu menjadi suami yang sangat peduli, sangat care di tengah-tengah keluarga, perkenalkan Yesus kepadanya. Sebab pengenalan yang baik akan Yesus akan membentuk kepribadiannya menjadi pribadi yang peduli. Amin. Adong do ison bapa na lang peduli bani inang pakon niombahni? Adong, porini dong lang pala ibalosi, lang ibonceng holi ham mulak. Parkara use. Ea. Porini dong pangahapmu hurang peduli bapa ai, doakan, kenalkan firman Tuhan kepada dia di rumah tangga. Kenalkan. Semakin kita mengenal Tuhan, pengenalan itulah yang membentuk kepribadian kita akan care, peduli. Bukan hanya di tengah-tengah keluarga, tapi age hubani halak na legan, termasuk i gereja on. Amin. Alo, on do da. Jadi ulang isangka ham anggo parnagori dolok bujur-bujur nari, lang. Anggo domma parraya ham nimu bujur-bujur nari, parsaribu dolok nimu ham, lang, seng bai. Alo, ulang halani parhutanta ianggap kita bujur. Ai parnagori dolok pe dong do na bujur. Tapi dong do homa on. Ibotoh nasiam do sonon. Manguloki. Anggo seng itandai Tuhan, sonon do ai da. Tapi ketika dia mengenal Tuhan, ini dibentuk semakin hari semakin peduli, semakin hari semakin tanggap, semakin hari semakin mengasihi orang lain. Lang marosuh ia tarbador halak na legan. Ase bani pestanta borngin on patar pe taridah ma bahwa kita semua mengenal Tuhan dengan baik, sehingga kita betul-betul hadir menjadi pribadi yang tanggap atas situasi apa pun di tengah-tengah pesta kita ini, malam ini, besok. Lang adong ison na pabadorhon be, tapi riap padearhon ma hita. Amin. Alo, halani seng tarhorjahon panitia ganupan on da. Alo, ra do da sonon, sederhana do, dong holi botol na madabuh. Ididah ma, daripada madabuh dakdanak, ibuat. Ai do pribadi na peduli ai, buang sampah. Dong do homa sonai, ididah do ma dong botol, isipak-sipak homa use. Ninni ke. Alo, dong do na sonai, tapi lang ibatu aji ai. Amin. Masih songon na nanget do. Ea. Baru na patoluhon, Bapa Inang. On pe menarik tumang. Ketika Yesus berkata, "Ei para pelayan, penuhilah tempayan-tempayan itu dengan air." Roh sidea ihorjai 720 liter, bahat do ai da. Ihorjai. Dob konsi ihorjai sidea, baru roh Jesus mangkatahon, "Cedoklah dan berikan kepada ketua panitia." Ternyata air itu sudah menjadi anggur. Na sihol sobuton sonon. Ai na lang boi do ihatahon Tuhan Jesus bai tempayan ai tanpa dipenuhi air. "Ei, penuhlah engkau dengan anggur." Boi atap lang? Boi. Tapi ternyata, kenapa Yesus melibatkan mereka? "Penuhilah tempayan itu dengan air." Artini Bapa Inang, ternyata mujizat Tuhan Yesus Dia nyatakan lewat apa yang kita kerjakan, lewat apa yang kita perjuangkan, lewat apa yang kita usahakan. Sobuton ma, mujizat tidak akan terjadi bagi orang yang hanya menghayal. Mujizat tidak akan terjadi bagi orang yang hanya mimpi. Tapi halongangan ai, boi bamu, boi bakku, boi bani gerejanta on, bani aha na ihorjahon pakon na iusahahon hita, halani ijai do Jesus mamasu-masu bah gabe anggur bani horja ai. Amin. Ai ma ase ulang pala hita dong merasa loja, age pe 5 bulan munda kan. Pak Ketua nami, bulan 2, 2, 3, 4, 5, 6. On bulan 7 ma. 5 bulan. Yakin au domma bahat nasiam on na berjibaku. Kadang-kadang harga diri pun tidak lagi dipertahankan demi menjalankan proposal, menyapa orang lain, meminta bantuan. Tapi Bapa, bani usahanta i do Tuhan marhorja laho mambahen halongangan. Sehingga mujizat Tuhan akan membuat kita heran mulai malam ini, bahkan besok, atas apa yang kita lakukan, Tuhan memberkati. Lobih humbani na pinintonta, lobih humbani na piningkiranta, tarbahen Tuhan do marhitei hagogohon na marhorja ibagas hita. Amen. Yakin do hita pasal ai? Alo. Ai ma seng adong bapa na malas-malas, ulang isangka ham ra terjadi ijai halongangan i rumah tanggamu, ulang. Otik-otik soh, otik-otik soh, lang. Anggo adong niombahta, sikolah pe, pitah laho sikolah, mulak sikolah, main handphone. Mulak sekolah, main handphone, nggak pernah belajar. Nggak akan terjadi mujizat lewat mimpi dan angan-angan. Tetapi Tuhan memberkati usaha dan perjuangan apa yang kita lakukan. Oleh sebab itu, sebagai anak-anak Tuhan, janganlah jemu-jemu berbuat baik. Lakukanlah apa yang boleh kita lakukan. Dan di sanalah mari kita heran atas berkat-berkat Tuhan menjadi keajaiban yang sungguh luar biasa yang Tuhan akan nyatakan lewat kehidupan kita jemaat-Nya. Amin. Baru na parpudi, tapi na parpudi sahali pe on da, adong do na parpudi dua hali, na parpudi tolu hali. On ma na parpudi, domma hampir satongah jam. Bapa inang, on pe porlu dalam rangka pesta. On ma na parpudi sahali. Ketika para pelayan mencedok dan menghidangkan kepada ketua panitia, ketua panitia ini mengecapnya dan dia heran. "Ih, saya pikir tadi anggur sudah habis. Tapi ternyata sekarang ada anggur yang lebih enak." Sehingga dia datang memberikan apresiasi kepada pemilik hajatan. Ai ma siparunjuk ai. Idiloni, "Kamu ini luar biasa loh. Ai au seng hubotoh hunja rohni ai nuhurni. Ai lang ibotohni, kan ai do nokkan i ceritani. Kamu ini luar biasa. Domma ibagas pikiranni tarbador ma sidea, halani hurang anggur. Tapi kamu hebat loh, luar biasa. Dua jempol untukmu." Ternyata biasanya orang menghidangkan anggur yang lebih enak dulu. Sesudah mereka puas minum, baru menghidangkan anggur yang kurang enak. Tapi engkau lah luar biasa. Sampai sekarang kamu simpan anggur yang begitu enak loh. Luar biasa kamu. Hape ijai do Jesus da manangi-nangi ai. Sasintongni ise do ia mangkorjahon ai, Jesus do. Kan ai do. Alamat apresiasi itu sebenarnya Yesus, bukan dia. Sebab yang melakukan mujizat itu Yesus. Yang membuat air menjadi anggur itu adalah Yesus, bukan mempelai laki-laki itu. Tetapi apresiasi itu diberikan kepada dia dan Yesus di sana hanya diam. Bapa inang, ternyata Yesus memberikan pelajaran. Apa yang kita lakukan yang baik tidak serta-merta harus mendapat apresiasi dari siapa pun. On ma na iajarhon Jesus. Makani anggo jago holi pesta on, lang pala ni muda, Pak Ketua, maaf, izin. Ise ketuani, lang pala. Anggo adong i antara hita on panitia yang sudah berletih lelah, bekerja, berjuang melakukan pekerjaan ini, tapi satu kata pun tidak ada apresiasi dari full timer, satu kata pun tidak ada apresiasi contohnya dari PMC, satu kata pun tidak ada apresiasi dari panitia inti. Jangan bersedih, sebab Tuhan memberikan pengajaran. Apa yang kita lakukan yang baik itu tidak serta-merta harus mendapat pujian. Amin. Ai ma ulang holi dong na kecewa habis pesta on. Au do silojaan. Pas mangan ma panitia, jambar ni panitia ai pe lang das bakku, nini. Dong do sonai da i huta nami. Anggo ison seng dong ai kan? Amin. Songon na ngeri do. Halo. Au do ma manapu mulai pagi, nini sada inang. Halani nokkan huida inang ison, dong na padear ballon, dong na padear on, makapultak ma homa ballon ni macam mon. Alo, dangku ma rohku ma porhanger mangkatahon, tarima kasih da inang, domma loja ham, sip, da so ma umpamani porhanger on. Alo, ai naha do porhanger nami on, nini. Bois ma hita. Alo, langku ma rohku holi pandita boru Damanik on mangkatahon tarima kasih. Ai, parsuma do pandita do buria, pala tarima kasih pe lang hatani bakku. Domma loja au nini. Domma guntung ma hita anggo sonai do. Ea. Domma piga ia tong kam tarima kasih porhanger? Labe dong kan? Holi ma tong kam da porhanger, sisei ham. Tapi porini lang pe, sahali nari, Yesus memberikan pengajaran sekali lagi, Dia yang melakukan mujizat itu, air menjadi anggur, tetapi apresiasi diberikan kepada mempelai laki-laki. Bapa Inang, sekali lagi, dia tidak serta-merta menuntut, "Aku yang melakukan itu. Pujianmu itu harus kepadaku," nini Jesus, lang. Tapi dia biarkan parunjuk ai dengan senyum-senyum, anggo istilah ni dam ma on ti, senyum kambing ya. Kan kira-kira nai ma on. Padahal dia pun nggak tahu. Bahen i ma, wah, ai ma sai bahagia do torus parunjuk ai ge. Ape, anggo lang kan tarbador do sonai. Ham ma marpesta ham, atap na padidihon, hurang indahan. Ai lang seng selera pe lang kan mangan saminggu on. Ai do da. Ia pe sonai hurang anggur. Tapi ipuji-puji ia, malas tumang uhurni, roh ma Jesus. Biarkan semuanya itu berjalan dengan baik dan menjadi apresiasi baginya, sehingga sukacitanya sungguh luar biasa. Halani ai sahali nari, mari kita hadirkan Yesus dalam doa, dalam ketenangan, keteduhan kita, semuanya jemaat Tuhan, baik sebagai parhorja, full timer kita semua, mari kita sujud, hadirkanlah Yesus, sebab kehadiran Yesus akan memberkati dan menyempurnakan segala sesuatu yang kita rencanakan, yang sudah baik itu. Dan percayalah, mujizat Tuhan akan nyata lewat apa yang kita lakukan yang baik. Halani bani ai do Tuhan mamasu-masu. Tuhan ma na marsangap, janah hita ma akan heran melihat berkat-berkat Tuhan yang sungguh luar biasa, khususnya lewat pesta gereja kita ini, Patibal Batu Onjolan Patar. Sehingga hita haganup mangkatahon, "Wow, sungguh luar biasa berkat Tuhan." Janah ai ma na membangun semangat rohaninta ke depan untuk tetap setia beribadah di gereja ini untuk bersaksi kemuliaan nama Tuhan. Martonggo ma hita. Pasaut Kam hataMu on hubannami Tuhan, TonduyMu na pansing ma suruh Kam mampargogoi hanami haganup. Ase saut hataMu on gabe hagoluhannami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Malas uhur. Tuhan Yesus yang baik melakukan mujizat di Kana. Kita yakin juga di pesta kita, di pesta Patibal Batu Onjolan, ada mujizat yang luar biasa. Lang adong mangkatahon amin. Sekali lagi, mari kita siapkan hati kita, pikiran kita. Di dalam setiap pekerjaan Tuhan, pasti ada mujizat ketika kita memberikan itu kepada Tuhan. Amin. Ya, kita memberikan yang terbaik karena Tuhan Yesus sangat baik bagi kita. Mari beri yang terbaik untuk Tuhan, yaitu persembahan kepada Tuhan. Kita nyanyikan pujian kepada Tuhan, Tuhan Yesus baik. Tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kuasa-Mu. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik, oh, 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 sungguh amat baik, oh, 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 untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik.